Yemek Adası'na ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim aslında bu görmüş olduğunuz kebabın tarifini verecektim. Lüle kebabı yapacaktım ama yanında lavaş ekmeğini de beraber vermek istedim. Güzel bir menü oluşturmak için daha faydalı olacağını düşündüm. Buyurun nasıl yapmışım bu yumuşak mis gibi lavaşları ve nefis lüle kebabını. Öncelikle burada 3 su bardağı unum var. Üzerine 1 su bardağı ılık su, 1 çay kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı da zeytinyağı ekleyerek çok yumuşak bir hamur elde ettim. Önce tahta kaşıkla güzelce toparladıktan sonra elimle yoğurdum. Daha sonra tezgahın üzerine alarak çok daha güzel, iyice özleşene kadar hamurumuzu yoğurdum. Bu hamuru güzelce yoğurduktan sonra en az yarım saat kadar dinlendirirseniz hamurunuz çok güzel açılacaktır. Evet, hamurumuz hazırdır. Üzerine bir kapak kapatabilirsiniz. Kendi dinlensin öyle. Ben kebabın yapımına geçeyim. Burada 400 gram kadar yağsız dana kıyma kullandım. Küçük bir baş kuru soğan var. 2 diş de sarımsak var. Güzelce bir el rondosundan geçirdim. Suyunu sıkarak kıymanın üzerine aldım. Baharat olarak tuz, yeni bahar, kırmızı toz biber ve karabiber kullandım. Her birinden 1 çay kaşığı kadar. Çok güzel özleşene kadar, böyle macun kıvamına gelene kadar kıymamızı çok güzel yoğurmalıyız ki şişlerden düşmesin, birbirini güzelce tutsun diye. Eğer varsa evinizde, eğer seviyorsanız 250 gram kadar da kuyruk yağını çekerek içine katabilirsiniz. Çok lezzetli olur o şekilde. Kolesterolden dolayı kuyruk yağı ve çok yağlı etler kullanmadığımız için içine kuyruk yağı katmadım. Ama eğer katarsanız gerçekten çok lezzetli olur. Özellikle de tavsiye ediyorum. Çöp şişlerimi önce elimle ıslattım. Yanımda bir kasenin yanında su var. Elimi arada o suya batırarak şeklini vermeye çalışıyorum. Özellikle de parmaklarımızın izini çıkaracak şekilde şeklini verelim. Önce güzelce kabaca bir yerleştirdikten sonra daha sonra son şeklini verelim. Aslında odun ateşinde daha güzel olur ama ben şu anda evdeki imkanlarla göstermeye çalışıyorum. Fırında da yapabilirsiniz. Bir fırın tepsisine dizip veyahut da uygun bir tavaya yerleştirip yağda da kızartabilirsiniz. Çocuklar bu tür şeyleri çok seviyorlar. Sulu yemekten daha çok köfte olsun, böyle kebap türü şeyleri daha çok seviyorlar. O yüzden de çocuklar için gerçekten çok güzel bir tarif. Bakınız kolaylıkla da oluyor zaten. Şimdi bunu bir yarım saat kadar dinlendireceğim. O arada ben de lavaşın yapımına geçeceğim. Lavaşımızda çok güzel hamurumuz dinlendi. Görüyorsunuz yumuşak bir hamur. Tezgahımı unladım. Üzerinde bezelere ayırıyorum şu anda, eşit bezelere. Lavaşın büyüklüğü size bağlı. Tavanızın ölçüsüne göre değişebilir. Ona göre bezelerinizi ayarlayabilirsiniz. Ben biraz ince yapmayı seviyorum. Lavaştan çok neredeyse yufka ekmeği olacak şekilde oluyor benimkiler. O şekilde seviyorum. Kalın sevmiyorum. Gördüğünüz gibi hemen pratik bir şekilde de açılıyor. Yumuşak olduğu için tabii ki unla açıyorum. Ununu da özellikle açtıktan sonra 2 elimizle silkeleyerek unlarından arındıralım. Gösterdiğim şekilde unlarını silkeleyelim ki pişirme aşamasında önce unlar yanar, daha sonra sararır ve ekmekten is kokusu gelir. O yüzden unlarından güzelce silkeleyerek arındıralım lavaşımızı. Evet, ben tek yaptığım için önce
Bu şekilde hazırladım tezgahın üzerinde. Daha sonra da pişirme aşamasına geçiyorum. 2 kişi olursanız çok daha pratik, kolay bir şekilde yaparsınız. Görüyorsunuz ne güzel kabarıyor. Şimdi yufkamızı tavaya bıraktıktan sonra hemen çevirelim. Şöyle üzeri hafif kuruyunca hemen çevirelim. Bekletmeyelim. Bekletirsek yanar ve kuru olur lavaşlar. Üzeri hafif kabarınca hemen çevirelim. Ve her tarafını eşit şekilde pişirmeye çalışalım. Şimdi ikinci yufkamı alıyorum. Bakınız hemen tavaya yerleştirdikten sonra üzeri hafif kabarınca hemen çeviriyorum. Diğer tarafını da hemen çeviriyorum kabarınca. Bu şekilde çok pratik. Şimdi kalan son 2 hamurumu da göstereyim. Pratik bir şekilde. Hafif üzerini unlayıp açıyorum. Sonuncusunu da göstereyim. Evet, hemen unlarından arındıralım. Onları da pratik bir şekilde pişirelim. Elinizle bile çevirebilirsiniz. Evet, lavaşlarımız da gayet güzel kabardı. Yumuşacık, pamuk gibi çok lezzetli lavaşlarımız oldu. Lavaşlarımız hazırdır artık. Şimdi kebaplarımızın pişirme aşamasına geçelim. Yeteri miktarda tavamıza, uygun bir tavaya zeytinyağı ekledim. İyice ısınmasını bekliyorum. Isındıktan sonra köftelerimizi yerleştiriyorum. Odun ateşinde yaparsanız veya kuyruk yağı da içine katarsanız lezzetinden yenmez o derece. Dediğim gibi kolesterolden dolayı kullanamıyorum. Ama o şekilde yapmanızı öneririm. Bu şekilde hemen çeviriyoruz zaten. Her tarafını güzelce eşit bir şekilde pişiriyoruz. Evet, özellikle çocuklarınız bu tarife bayılacak eminim. Elimdeymişken kısaca bir soğan salatasını da göstereyim. Soğanları ince ince kıydım. Üzerine 1 tatlı kaşığı toz sumak, 1 tatlı kaşığından az da isot, biraz da şöyle 1 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekleyerek güzelce karıştırdım. Pratik bir şekilde soğan salatası yaptım. Artık yemeğimiz hazırdır. Dilediğiniz gibi sunumunu yapabilirsiniz. Yanına bir bulgur pilavı yapabilirsiniz. Biberler közleyebilirsiniz. Ben o şekilde yapacağım ama pratik bir şekilde dürümünü de göstereyim size. Umarım tarifimi de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarsanız tariflerimden anında haberdar olursunuz. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun.